سمعنا وأطعنا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina karim
Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. فقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال أيضا في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. صدق الله العظيم. Jamaah salat Jumat yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nikmat iman dan Islam sebagai karunia yang sangat istimewa untuk kita. Tanpa kedua nikmat tersebut mustahil kita kemudian bersemangat menjalankan semua perintah Allah dan menjauhi semua larangan Allah. Oleh karenanya haruslah dan hendaknya kita jaga dan kita pupuk kedua nikmat tersebut agar kemudian terus meningkat kualitasnya. Salawat dan salam mari kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai suri tauladan dan uswatun hasanah kita di dalam berkehidupan. Dan tidak lupa mari kita senantiasa berusaha untuk meningkatkan kualitas dan kuantitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentunya takwa yang sungguh-sungguh, bukan sekadar pemanis kalam semata. Takwa yang mendorong setiap pribadi muslim untuk bisa berubah terus ke arah yang lebih baik. Jamaah salat Jumat yang insyaallah dirahmati dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kita pernah mendengar, melihat atau bahkan mengalami sendiri berjumpa dengan orang yang tidak tahu berterima kasih ketika kita membantu orang tersebut. Orang yang melupakan jasa dan kebaikan orang lain, atau bahkan selain tidak berterima kasih justru malah membalas kebaikan yang kita berikan dengan keburukan. Ibarat pepatah, air susu dibalas dengan air tuba. Hal ini tentunya merupakan salah satu akhlak yang buruk dan bagian dari dosa besar. Sebagai contoh, dalam lingkup terkecil yaitu keluarga, di antaranya adalah tidak bersyukurnya seseorang kepada kedua orang tuanya, serta tidak bersyukurnya seseorang kepada pasangannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an surah Luqman ayat yang ke-14. Bismillahirrahmanirrahim. Anishkurli wa liwalidayk ilayyal masir. Bersyukurlah kepadaku, kata Allah, dan kepada kedua orang ibu bapakmu, hanya kepadakulah kembali. Quran surah Luqman ayat ke-14. Allah Subhanahu wa taala menyandingkan merasa syukur kepada orang tua dengan merasa syukur kepada Allah. Hal ini menunjukkan bahwa hak kedua orang tua adalah salah satu hak yang paling besar yang harus ditunaikan oleh seorang anak. Sementara itu, dalam sebuah hadis Rasulullah SAW pun bersabda mengenai penghuni neraka, yakni para wanita yang kufur atas pemberian suaminya. Qala Rasulullah SAW, "Uritun nar fa idza aksaru ahliha an-nisa yakfurna qila ayakfurna billah qala yakfurna al-ashir wa yakfurna al-ihsan law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra thumma ra'at minka syai'an qalat ma ra'aitu minka khairan qat." Aku pernah diperlihatkan neraka, kata baginda Nabi. Ternyata kebanyakan penghuninya adalah para wanita, karena mereka sering berbuat kufur.
Beliau kemudian ditanya, apakah mereka berbuat kufur kepada Allah? Beliau pun menjawab, mereka mengingkari pemberian dan kebaikan suami mereka. Bila mana engkau berbuat baik kepada salah seorang dari mereka sepanjang masa, sementara ia hanya melihat satu kesalahan saja darimu, ia akan mengatakan, aku belum pernah melihat kebaikan darimu sedikit pun. Hadis riwayat Bukhari. Jamaah salat Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya masih banyak lagi bentuk kekufuran nikmat di sekitar kita yang kesemuanya itu mengingatkan kita betapa sangat sedikit orang-orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa la tansawul fadla bainakum, dan janganlah kamu melupakan kebaikan di antara kamu. Quran surah Al-Baqarah ayat 237. Tidak mensyukuri atas bantuan orang lain, pada hakikatnya juga tidak bersyukur atas nikmat yang Allah berikan kepada mereka. Dalam hadis Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, Nabi SAW bersabda, La yashkurullaha man la yashkurun nas. Nabi bersabda, tidak dikatakan seseorang itu bersyukur kepada Allah bagi sesiapa yang tidak tahu berterima kasih kepada manusia. Hadis riwayat Abu Daud. Jamaah salat Jumat yang insya Allah dirahmati dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam perkara ini terdapat dua sisi yang hendaknya perlu kita perhatikan. Sisi yang pertama, bagi orang yang berbuat baik, ketika kita berada pada posisi pemberi kebaikan kepada orang lain, maka kita diperintahkan, kita disyariatkan untuk memberi dengan penuh keikhlasan tanpa pamrih. Kita pun tidak mengharap balasan atas kebaikan yang telah dilakukan, bahkan kita juga tidak mengharap ucapan terima kasih dari orang yang kita bantu. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Quran surah Al-Insan ayat 8 sampai dengan 9. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yut'imuna at-ta'am ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wa la syukura. Dan mereka memberikan makanan yang disukai kepada orang-orang miskin, kepada anak-anak yatim dan orang-orang yang ditawan. Sesungguhnya kami memberikan makanan kepadamu hanyalah untuk mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala semata. Kami tidak pula menghendaki balasan dari kamu, dan tidak pula kami mengharapkan ucapan terima kasih. Yang kedua, bagi orang yang diberikan kebaikan, kita dituntut untuk berterima kasih kepada orang yang memberikan kebaikan. Dari Jabir bin Abdullah Al-Ansari, Nabi SAW bersabda, Qala Rasulullah SAW, Man suni'a ilaihi ma'rufun falyujzihu, fa illam yujzihu falyusni' alaihi, fa innahu idza asna alaihi faqad syakarahu, wa in katamahu faqad kafarahu, wa man tahallaba ma lam yu'ta faka'annama labisa sawba zur. Siapa yang memperoleh kebaikan dari orang lain, hendaklah ia membalasnya. Jika tidak menemukan sesuatu untuk membalasnya, hendaklah dia memuji orang tersebut. Karena jika dia memujinya, maka dia telah mensyukurinya. Jika dia menyembunyikannya, berarti dia telah mengingkari kebaikannya. Seseorang yang berhias terhadap suatu kebaikan yang tidak dia kerjakan atau ia miliki, seakan-akan ia memakai dua helai pakaian yang palsu. Hadis riwayat Tirmizi. Nabi SAW juga pernah bersabda, beliau mengatakan, kalau Rasulullah SAW, Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa illam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taru annakum qad kafa'tumuh. Nabi SAW bersabda, barang siapa yang berbuat kebaikan kepada kalian, maka balaslah. Apabila kalian tidak mendapat sesuatu untuk membalasnya, maka doakanlah hingga
kalian melihat bahwa kalian telah membalas perbuatan baik tersebut. Hadis riwayat Abu Dawud. Jamaah salat Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian khutbah singkat ini, semoga bermanfaat. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjauhkan kita dari sifat kufur nikmat, serta menganugerahkan kita hati yang selalu bersyukur dan berterima kasih baik kepada Allah dan juga kepada manusia. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimin wal muslimat min kulli dhanbin fa innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'ala asy-syamsa diya'a wal qamara nuran وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا الكريم محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال أيضا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحمي حوزة الإسلام يا رب العالمين. اللهم انصرنا إخواننا المسلمين والمستضعفين والمجاهدين في غزة وفلسطين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقيم الصلاة.